guys, Hyderabad sama Halia. Abo bus nasi tongo. Bangalore thanga ni. Hoja biso semakan ay ba. Abo orang metro station Polawa asa tongo. Gari lain apa orang. Tabok simaka sibu pickup bus. Tabok omong nunte kaisa jaga tungi roi nai. Guys, tabok bus maha. Omong sekolah ni. Kita kaisa tanah sama ya kok. Omong borok tungi bus omong. Ini udah itu ni. Tabok terang saja tungi. Real bus sama ya kok. Kuri nai ni apa na? Tabok si bus lo boleh bisa gurih Hyderabad gurih nuk sih. Guys, cuma nak tunggu sampai di. Tak letih sih kan, sampai dah. Deh. Omong nak tunggu komen kai sampai keradi ane sisa ya ba. Hai nungguin naik thongsak le dong ha mobil lama ya. Guys, tabok lama won ko 2 घंटा rok kasih yang tong ha. Saya kerjaan lah cing view rong naik tu building kutuma mukri rok kaisa si view naik si mukri kaiba rok hari itu ha. Tapi naik tu kan. Pas kaisa pas naik tunggu. Yang family kesang lampu yang building rok naik tu mau nak apa di. Jadi cara tunggu pas sok punya. Pas. Como rozakta. Sas kena main. Guys. So kiwo rok kajal tak sampai pas rokau. Sas kajal mah. Side le. Nunggu kena. Sas kajal le. Clear. Sas kajal. Terus apa nunggu kena? Guys, taksi siap mau box. Tahu semen baso maaf kan. Mau cuci sama kata. Taksi untuk baso.
bisingo belai kece ni bangai kogrok asuk satamani ya fly do kama haising tumpung muga khane rok khana lai khana bahai bu khorang rok clear ya. Guys, welcome to Bangalore. Tabok bus ni lamok jak tabok hingui tongo hingui sima thangsina. Guys, 2 din sing to ham video tis khaimia kho taksi video end of khaisna hima sobo. Guys, tini ni video na sahin pala chinai jotno na hambai lazaro naimen bangai. Dorong nai tong di tamawa ang samang ma paika. Tini bang asung ne. Bye.